hita saluhutna. Alani, asa mangarade hita asa tabuat, dos rohanta mambuat tua ni gondangta ate. Jadi gabe ma jala horas, asa amang pargual pargonsi. Gabe amang, gabe. Na nialapan manogot tinaruhon botar i. Parindahan na susuk dohot parlompan na tabo. Alani, naeng paidon nami ma gondang mula-mula, asa marmula gabe, marmula horas. Alani, di hamu pande nami, gabe amang, neon pinta-pintana. Gabe jala horas amang. Gabe ma, nunga. Jadi alani di hamu pande nami parmusik. Baen ma jo di hami gondang mula-mula asa marmula gabe, marmula horas di hami saluhutna, tarlumobi ma di pinompar ni amanami naung jumolo marujung ngolu on. Mauliate ma di hamu pande nami. Gabe, gabe amang. Di partingkian on pe pande nami, lehon ma jo di hami gondang somba, asa husomba hami Tuhanta Debata na mangalean angka na ringkot i di ngolunta, suang songon i ma na liat na lolo. Baen ma pande nami. Gabe ma jala horas di hamu pande nami. Nunga dipatupa ho be gondang somba i, naeng mangaliat ma hami nian, asa liat panggabean parhorasan di hami saluhutna, tarlumobi ma di pinompar ni amanami naung jumolo marujung ngolu on. Patupa ma amang pande nami gondang liat. Gabe ma jala horas raja nami. Di bagasan partingkian on, di hita mardongan tubu tarlumobi ma di hamu saluhutna ianakkon nami. Ala adong dope gondang-gondang husip, tang beha dope na gabe so dapotta sude puro ni damang on, asa tapaido gondang husip. Marsiantusan do hita si gondang husip. Jadi gabe ma jala horas di hamu pande nami. Ala so tolhas dope saluhutna angka panirion ni natuatua on di andorang di ngoluna. Asa patupa hamu di hami gondang husip. Gabe, gabe, amang. Ai do husiphon. Aha dope na so pinasahat ni ompung i? Jalo hamu ma isi. Nomor piga nomor? Jadi tu hamu lae nami si Purba, 200 on jo hamu. Dohot lae nami ma sude tu boru nami. Di bagasan tingki on tutu, i ma di na paadop-adop, i ma pangke ni hulahula nami. Alani hami sian boru, manang na songon dia pe annon di hamu hulahula nami, di na laho manomba-nomba hamu hulahula nami. Sandok las ma rohamuna manang na songon dia pe annon di hamu hulahula nami. Mauliate. Jadi di hamu, hah? Jadi boti do di hamu hulahula nami. Ala sisada gondang do hita. Hamu hasuhuton nami dohot Siregar. Songon i ma nang borumuna dohot bere na dison. Jadi sidohonon nami asa ro hami manomba-nomba hamu di bagasan manogot on tu hamu. Manang na songon dia pe sibahenon nami manang na holan tangan marsomba pe pa-11 simanjujung, las ma rohamuna. Songon i ma jo sidohonon nami tu hamu Siregar. Mauliate ma tadok tu Tuhanta i, di hamuna angka hulahula nami, di asa la tongtong hipas do hita paadop-adop pangke ni ibotongkon. Ito, tu hamuna saluhutna angka hulahula nami, ro do hami nunga dison, pinompar ni Ompu Lisbet. Manang na songon dia pe sipatupaon ni tangan nami, angka ito, angka eda, tu hamuna saluhutna hulahula nami, unang ma nilai na ida hamu, alai haradeon ni roha nami ma tu hamuna angka hulahula nami. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, lam martamba ma di hita angka sinamot asa boi undenggan Sian na hupatupa hami on tutu joloan ni ari on. Songon i ma jolo sidohononnami tu hamuna, hami pinompar ni Ompu Lisbet. Mauliate ma. O, jalo ma, jalo ma inna gondang. Jalo gondang. Di hamu pargonsinami. Gabe, gabe, amang. Ala di na laho manomba hulahulanami hami. Bahen ma gondang na hombar tusi. hamuna. Sai anggiat ma ditumpahi Tuhanta di hita angka pasupasuna. Jala di on di hamu angka horong ni hulahula nami hahipason. Asa anggiat boi dope di na laho angka mangajarajari hami angka gellengmuna. Gabe, gabe. Jadi molo tong songon i pe di sombasomba nami di hamu hulahula nami, dohonon nami ma songon nidok ni situatua. Sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung pe songon i na boi pasahat hami, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Songon i pasahat hami ma tu hamu hulahula nami. Gabe ma jala horas, lae na basa. Hubereng hami do di bungka ni roham di na laho pasangaphon saluhutna hami hulahulam. Ndang na dohonon nami be ho na mangkolit. Nunga dibaen ho be na tolap ni gogom jala na sanias ni roham. Hami pe elehon nami ma Tuhan i asa gabe ditambai di hamu angka tiur ni pansarian, pansamotan, dipadao ragam ni mara parsahiton. Asa boi tongtong hita marlas ni roha di bagasan dame na sian Tuhan i. Alani di hamu raja ni amangboru nami, lae nami, hela nami saluhutna, saluhutna naung pinasahatmuna i tu hami, dipasupasu Tuhan ma i. Molo pe tung tu gula tuhoron nami, tonggi ma tu sira ansim. Jala dohonon nami ma songon nidok ni na matua: Napuran tanotano, mangisir tu robean. Horas ma hami na manjalo hulahulamu. Songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami na mangalean. Alani asa mangaradi hamu asa ro hami songon na manabenabei, asa sabe na uli sabe na denggan di hamu saluhutna pamoruon nami. Alani asa mangaradi hamu. Atur hamu ma barisanmu manang na marlampis. Tangkas do huida hami di bagasan partingkian on, di na ro saluhutna raja ni amangboru nami, hela nami, lae nami nang boru nami di na laho marsomba tu hami hulahulana. Alani di las ni roha nami naeng borhat ma hami di na laho manabenabei nasida, anggiat sabesabe na uli tu angka ari na mangihut. Alani patupa di hami gondang na hombar tusi. Gabe ma. angka boru nami, lae nami. Siap ma amang nami tu Tuhan i, molo tung songon i pe di haroro nami songon na laho manabe-nabe hamu. Asa dohonon nami ma songon na matua. Pinantikhon hujur ma pago di topi ni tadian. Tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Gabe ma jala horas. Dos rohanta, raja ni angka amangboru. Jolo sitio-tio ma asa hujalo hami na hombar tuson. Buat ni gondang nami, on pe baen damang ma gondang sitio-tiona i. Las paduma tu hasahatan i. Horas, horas, horas. Baen ma jo tu jabu i. Tu rupani na gabe rap masuk hita. Olo. Nga na denggan i. Dos rohanta te, asa taatur, kembali ke tempat. Hombar di punguanta, i ma di naung jumolo marujung ngolu sada natua-tua sian tonga-tonganta. Alani i di angka hita na marhahamaranggi di haroro nami di bagasan tingki on, naingot do hami hita nang di poda ni natua-tua ompunta na mamopar hita. Asa tantang ma tajom marimitahi gogona. Jumpang do angka na jinalahan dapot na niluluan molo tongtong di bagasan sada ni roha hita. Alani i hahadoli di bagasan tingki on ro do hami angka dongan tubum, hahanta Nainggolan, dohot angka hami angka anggim, rap dohot angka borunta nuaeng di bagasan partingkian on. I ma di partuaon ni dahahang on sian tonga-tonganta. Sisada lulu do, sisada gora, sisada lungun do hita, sisada las ni roha. Alani i di bagasan partingkian on mangido ma hita tu Tuhanta na martua i, asa ditongos di hita hahipason dohot angka pasu-pasu las ni roha di bagasan ngolunta. Di haroro nami di bagasan tingki on angka hahaanggim, molo pe songon dia na tarpatupa hami manumpahi di angka ulaonta di bagasan tingki on tu hamu na bona hasuhuton, sidohonon nami raja nami, hahadoli, las ma roha ni badanmuna manjangkon i, las nang roha ni tondimuna. Asa tangiang ma sitangiangan hita tu angka ari na mangihut, asa jumpa songon nidok ni situa-tua, hariara dangkana, hariara rantingna, rungum dohot bulungna. Gabe ma hamuna jala horas hahanami, horas nang hami jala gabe anggimuna, gabe dohot angka borunta. Doli nami Siregar, dison ro do hami hahamuna Nainggolan nang songon i nang borunta. Gabe, Bang. I ma di na laho mangadopi gokhon dohot joujoumuna na marsiala ma i tutu naung jumolo marujung ngolu natua-tua on sian tonga-tonga ni keluarganta. Anggiat ma marhite-hite ulaon sadari on, asi roha ni Tuhan ditangihon pangidoanta, asa jumpang na niluluan dapot angka na jinalahan ni anakkonta tu ari na mangihut. Tarlumobi ma di anakkonta i na so tubuan anak, na so tubuan boru dope, dipasu-pasu Tuhanta ma i, asa anggiat di pudian ni natua-tua on ditongos Tuhanta tu nasida angka las ni roha. Nang songon i di anakkonta na so marhasohotan dope, asi ma roha ni Tuhan, sai ditongos ma sidongkap ni tondina, asa marhite-hite i lam hutamba di hita angka las ni roha tu ari na mangihut. Anggi doli, dison ro hami hahamuna Nainggolan nang songon i borunami. Adong do dipatupa hami songon dalannami manumpahi di ulaonta sadari on. Molo tung pe otik so sadia na boi tarpatupa hami dalannami laho mangurupi hamuna. Dok natua-tua, otik so tung pola ditinggalhon, godang so tung pola niahan. Dipasu-pasu Tuhanta ma i pangkeonmuna di pudian ni natua-tua on, anggiat mangkon las ni roha i di tonga-tonga keluarganta, jala tahuhasangapon ma i nang di adopan ni Debata. Ise do naeng idokkon? Sentia. Molo Kristina. Oke. Ompu Kristina. Kristina. Oh, iya. Molo habaluon on edangku, sude do mangalami, alai masijoloi. Molo au eda, 15 taon hampir au mabalu. Atik ho nga marpahompu da eda, molo au ia sude beremon, disi dope sikola dope sude. Sidohononku tu ho eda, na mabalu, unang paundukhu, unang padirgakhu, i do. Holan on do. Burju ma ho ro tu Tuhan. Sude na di rohami, alualuhon ma tu Tuhan. Pasti do ho dilean gogo hahipason na luar biasa. Holan i do. Godang do pasupasu tu inaina na mabalu, molo dihaburjuhon. I do. Ndang sude inaina na mabalu. Alai na ro tu Tuhan, pasti tamba diberkati. Songon i ma da eda, huingot ma da eda, unang patangishu. Hulahula nami. Ndang sangkot pulung. Eda mulana, ndang sangkot na pulung. Nang pe so jadi balia. Jadi, ndang sangkot uhum. Ndang gabe so, ndang sundat. Ndang sundat uhum. Sibaenon nami, angka pargellengonmuna na so sadia. Ima tutu. Nga sanga taringoti paribankan nangkaning naeng ro idungku. Au nga memang 8 taon nunga mabalu. Imana pe paboa imana nangkaning nantulang dohot tulang bao. Anggo hita ma sitandan hian do, iba tu hapur hian do au, nuaeng pe sai parongil. Jadi tung songon i pe, sipatupaon nami na marpariban, nantulang dohot tulang bao, uli ma rohamuna, songon ganti ni ilu, i ma jo sidohononku tu hamu, nantulangku, sude hamu hulahulangku, Siregar dohot marga Nainggolan. Gabe, gabe. Songon i ma hata sian au. Asa hupasahat hami, sipasahaton nami tu hahanami on. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Olo. Di hita na marhahamaranggi, Siregar dohot Nainggolan, tapangido ma ate sitiotiona i. Jadi songon i ma parmusik nami. Asa sahat angka na uli, sahat na denggan, sahat angka parhorasan, tongoson ni Tuhanta Debata na martua i. Baen damang ma gondang sitiotio i, laos padou ma tu gondang hasahatan i. Sada, dua, tolu. Horas, horas. Gabe ma jala horas di punguan parsarmatuaon. Ala nunga simpul sian hami bona ni hasuhuton dohot na marhahamaranggi pe dohot hahanami Nainggolan. Parjolo hupasahat hami tu hamu tulangnami raja i Manullang. Dung ro hami sian tonga ni bagas nami, hipas do hami laho mandapothon hamuna. Jala hamuna pe di bagasan hahipason do hudapot hami di bagasan tingki on. Di joujoumuna lumobi ma tu hami di bagasan tingki on, dihilala rohanami, sungkunonnami dope hamuna. Ndang pola be, ndang pola be. Antong mauliate ma jumolo taruhon tu Amanta Pardenggan Basa i di bagasan tingki on, ala dilean do di hita hahipason ni pamatang, songon i ma nang ngolu ni partondion. Di bagasan tingki on, di naung ro hami angka nantulangmuna, hami dohot tulangmuna, adong do huboan hami dison. Songon eme na olo marlundu, anggiat ma di hamuna marlundu parhorasan, marlundu panggabean, marlundu habisuhon. Suang songon i ma nang hapistaran tu angka ari naeng ro tumpahon ni Amanta Debata di sude i dohot parbue pir, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna, lujuluju ma dalan ni panamotan. Gabe ma tulang. Horas jala gabe ma hata on, hupasahat ma jo tu hulahulanami marga Sihite. Baen ma ompung. Jadi mauliate ma di raja ni borunami Simanullang. Molo di hasasahat ni huntihunti ni angka nantulang ni nasida, sisada hata ma hita, songon i ma sian hami Sihite. Mauliate. O, gabe ma ompung. Gabe ma jala horas di hamuna saluhutna, tulangnami marga Sihite tangkas di bagasan tingki on. Na sisada pandohan do hita angka rajanami, ba hipas ma hamu, hipas hami ma angka pargellengonmuna, songon i ma nang sidohononnami tu hamuna. Mauliate ma. Suang songon i do nang di hamuna saluhutna. Lumobi ma pargellengonnami marga Siregar tangkas di bagasan tingki on. Di haroronami, lumobi ma tulangmuna tangkas di bagasan tingki on. Adong do huboan hami songon ulos paniari. Lumobi ma nang tu hamu saluhutna, berenami, ibeberenami, songon i ma nang pahompunami tangkas di bagasan tingki on. Molo pe nang songon dia naung hupasahat hami tu hamuna, mangulosi ma di badan, alai anggo di tondi Tuhanta i ma na pasahathon. Lumobi ma tu hamuna dalan ni pasupasuna. Molo tung tipis pe hupasahat hami, tu hapala ma nang pangkorhonna. Lumobi ma nang di hamu saluhutna angka pargellengonnami marga Siregar. Songon i ma hata na sempet sidohononnami. Na boi tarpasahat hami tu hamuna, onom ma tubu ni ibotonami, Ompu Sarlin, pasahatonnami ma onom tu nasida, tolu anak, tolu boru. Gabe ma tulang, santabi jo tulang da, asa huatur hami jo tulang, alani situasi, hulala. Ingkon songon i. Satongkin do i. Toto, toto ma na hombar tusi. Torushon ma tulang. Jadi songon na manambai muse. I bere na. Ganjang ma inna i aek bondar, tio aek sumur. Nunga dilehon Tuhanta umur na ganjang, lumobi ma nang di berenami on, ditambai ma tu joloan on sitorop pinompar. Emma tutu. Asa sahat ni solu ma na sahat ma tu labuan. Nunga hupasahat hami tu hamuna angka dalan ni pasupasu, sahat ma hamuna horas dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Horas jala gabe ma hupasahat hami ma tu borunami jo. Ndang tu boru jo parjolo. Tu boru da, tu boru marjolo. Olo, adong pe tutu. Hupasahat hami ma tu hamuna borunami. Di ho anggi, na Sarlin, Ompu Kristia. Mauliate ma taruhon tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala dilehon do di hita hahipason. Sian na ro hamuna sian hutamuna, i ma na mamboan Ompu Kristia doli on, dung naung marujung ibana. Sehat do hamuna, songon i nang hita saluhutna na dison, sehat do. Jadi sonari ma anggi partuatna. Partuat ni Ompu Kristia doli on. Jadi dison hami anggi, i ma hera paribanmu, tu maen ni namboru. Nang so dison sude nuaeng hami manang na piga pe dison, nang dison ma uhumna anggi da. Olo. Sai anggiat ma anggi, sai dilehon ma di ho hahipason tu joloan ni ari on. Asa boi sehat-sehat ho, pature-ture ni on angka anakta on dohot angka pahompunta. Ima tutu. Ai ahu pe nunga monding anggim. Sada nai tong na so sohot borunta, jadi ho pe sada nai anakta na so sohot. Sai tapasahat ma dirinta tu Tuhan i, asa sehat-sehat hita di na marmudu-mudu angka ianakkonta, songon i nang angka pahompunta. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, na so tubuan gelleng, sai anggiat ma dilehon Tuhan i angka sipasupasuna, tubuan anak, tubuan boru tu joloan ni ari on. Ima tutu. Sai na so dapotan rongkap, sai dipatudu Tuhan i ma rongkapna tu joloan ni ari on. Asa na gabe tamba las rohanta, sehat-sehat. Ima tutu. Sai tu hamuna angka ianakkonnami, dos rohamuna, ibaratna baen hamu penghibur tu oma on. Ai nunga loja imana na pature-ture di bagasan parsahiton, ompungku si Kristia Doli on. Jadi au pe anggi songon i do na masa i, nga tung loja au pature-ture anggim. Anggim ma nuaeng sian Siregar. Jadi anggingku ma ho sian namboru on. Dang i? Jadi antong be loja au, alai nga i tingkina pambahen ni Tuhan. Ninna didokkon, molo parumur na jempek i ndang targanjangan, molo parumur na ganjang i ndang tarbuatan. Nga i jempek ngoluna dibahen Tuhanta i. Jadi tapasahat ma dirinta tu Tuhan i, songon i nang ho anggi, asa boi sehat-sehat ho pature-ture ni on angka ianakkonta on, songon i nang angka pahompunta. Sai dos ma rohana tu toruan mangalului ngolu. Asa na boi adong allangonta, allangon ni angka gellengta i. Jadi ninna didokkon do ba, anggia, molo di na kawin ninna, sian jolo do dibereng. Alai molo songon on, tingki na monding, sian pudi do dibereng. Dos ma rohamuna, angka na martinodohon dohot na marianakhon, di na manutup angka situtupon. Unang adong angka parsalisian da anggi da. Ima tutu. Asa dilehon Tuhan i pasu-pasu tu hita, lumobi nang tu hamuna. Jadi manang andigan pe anggingku berangkat, dung tasuan annon Ompu si Kristia Doli on tu paradianan parsatongkinan i, sai tongtong ma dilehon Tuhan i hahipason di hita saluhutna. Ima tutu. Jadi dohononku tu anggingku, sai anggiat ma tu joloan ni ari on songon pasu-pasu na nidok ni angka sijolo-jolo tubu. Balga ninna tuang ni jabu, balga tiang ni sopo. Nga gabe ho anggi, sai gabean ma angka na umposo. Ima tutu. Asa dipasahat, sipasahaton angka pariban nami. Pasahat ma, pasahat. Abang sada. Satongkin tu raja na liat na lolo, ala hubereng di parsorion ni ibotongkon, adong saotik dohononku hata tu ibotongkon, ala na kebetulan ndang boi hami maracara di angka tingki naung salpu i. Songon i ma jolo pangidoan nami. Olo, tulang. Andorang so hupasahat hami sipasahaton nami tu pinompar ni laengkon. Ito, on ma nidok ni angka natuatua na parjolo, ito, ndada simanukmanuk sibontar andora, ndang sitodo turpuk siahut lomo ni roha. Anggo inna rohanta nian, berengkon do parjolo paborhatonmu. Alai asing do sangkap ni Tuhan. Ingkon berengkon ma parjolo asa ho, ito. Jadi di siala ni i, ndang pola ganjang be dohononku tu ho, ito. Gomos ma ho martangiang tu Amanta na martua Debata. Unang sai angka na lungun i diingotingot ho. Mangido ma ho tu Amanta na martua Debata, asa dipargogoi ho, asa dilehon di ho hahipason tu ari na mangihut on, asa boi dope saluhutna berengonmu pangabahan ni angka pinomparmon. Ima tutu, tulang. Jadi tung songon i pe ito saotik hata sian ahu, i dope na boi tarpasahat ahu apala di tingki on. Jadi pos ma roham, molo dialualuhon ho sude tu Amanta Debata, alusan ni Amanta Debata ma ho. Da ito da, jadi so tung sai marsak ho. Sai tung so tariluilu ho marsogot. Dipaingotingot ho bere on na songon on ma na songon on, na songon on. Molo dipaingotingot ho, intor marende ho. Endehon ma hata ni endenta Kristen i. Da ito da. Jadi songon i ma tulangmuna na binoan ni tulangmuna Simanullang. I ma di naung dialap Tuhanta berenami on sian jolonta. Marhitehon i sesuai dohot tonggo raja na bodari. Adong do tasepakati disi sian hami hulahula manang na binoan ni hulahulamuna tulang Sihite, hupunguhon hami do ulos tolu. Molo pe tung songon i, nian anggo di rohanami, tambahan do nian, alai nunga sian dos ni roha. Anggiat ma antong marhitehon on di hamuna saluhutna asa tubu angka ngolungolu i. Jadi on pe dison huboan hami do tolu ulos, asa aturhon hamu ma songon dia ma, tu dia ma hasahatanna baenonnami. Songon i ma jolo pangidoannami. Gabe ma ompung. Pasahathon i ma ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu tu hamuna angka pargellengonnami. Dalan ni tamiangnami do on mangido tu Amanta na martua Debata. I ma di ulos na hapal, di pudian ni laenami on di hamuna saluhutna, hapal ma antong jaloonmuna pasupasu sian Tuhanta i, marhitehon gabe na niulamuna, sinur na pahanpahananmuna, manang aha pe angka siulaon ni tanganmuna tu ari na mangihut on. Ima tutu. Ulos na ganjang, anggiat ma antong basa Amanta na martua Debata, asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas baritamuna, paihutihutonnami tu angka ari na mangihut on. Ima tutu. Ulos sitorop rambu on, anggiat ma antong dilehon Tuhanta pangidoannami di hamuna saluhutna, asa tu ari na mangihut on tongtong ma hamu sitorop pinompar. Ima tutu. Jadi di siala ni i hupasahat hami ma ate di parmusiknami. Gabe amang. Naeng pasahatonnami ma ulos tu pargellengonnami dison. Baen ma musikna amang, somba ma Jahowa Debatanta. Amin. Haleluya. Jadi songon i ma di hamu angka berenami Siregar. Molo tung songon i pe. Dohot ompung, sude ma dohot rombongan na so boi hugoari hami sada persada, mangarade ma hamu, naeng ro ma hami pinomparmu saluhutna di na laho maniukniuk manang na songon dia pe di haroronami, ndang na pola patuduhon parbue ni tangannami hami. Alai molo tung songon i pe di haroronami angka tulang, ompung na basa, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Alani i tu nantulangnami. Tapadenggan. Tapadenggan ma jo asa ro hami. Hamu angka saluhutna. Hami di na laho maniukniuk tulangnami, ompungnami, baen ma musik na hombar tusi. las roha ni tondinami manjalo di angka ringgit sitio soara sian hamuna, anggiat ma tu angka ari naeng ro. Mangkirap ma sian na dumau, manjou sian na jumonok, asa tongtong dipasupasu Tuhanta di angka hagabeon na niula di hamuna, sinur na pinahan tu torokna nang hajolmaon tu angka ari na naeng ro. Horas ma hamu na pasahathon, ba hipas hami na manjalo di bagasan tingki on, asa nihutur dangkadangka ma ninna i, mardabuan angka ibing-ibing. Ia manortor hami saluhutna angka hulahulamuna dison, nunga las roha ni badannami, las roha ni tondinami, dipallani hamuna na dohot hepeng. Alani i sai anggiat ma tongtong dipasupasu Tuhanta tu angka ari naeng ro, sai marlipat marganda ma di angka panamotan di hamuna saluhutna. Mauliate ma. Gabe ma tulang. Hata i na nialap manogot pinaulak gabe butari. Alani i tangkas di tingki on asa baen ma gondang na hombar tusi. Hasahatan i ma tong na hombar tusi nama i. Tu hamu hulahulanami Raja Sihombing ala na singkop sian tulangnami Manullang. Baen hamu ma persiapan minggu tulang. Asa ro hami manamu-namu. Horas, horas, horas. Nga di dia? Horas ma hulahulanami. Horas amangboru. bagasan tingki on ro do hami hulahulamuna marga Sihombing. Marhite dos ni rohanta, i ma di partuaon ni amangboru nami. Huboan hami do angka amangboru, songon angka na nihuti ni nantulangmu, dalan ni tangiang nami, i ma parbue pir dohot eme na olo marlundu. Gabe ma. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu lujuluju dalan ni pangomoan. Ima tutu. Asa pir ma harato pining tonggi harato tobu. Pir ma di hamu tondi madingin jala jomukjomuk ma tondi matogu. Ima tutu. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami partingkian on, ala nung simpul sian hami pargellengonmuna, hupasahat hami tu hamuna tulang nami Manalu. Santabi angka raja ni tulang. Gabe, gabe tulang. Molo di bagasan tingki on parrupani molo gabe tulangmuna hami, di angka paradatan ma angka tulang. Gabe tulang, gabe. Jadi di hamuna pamoruon nami, bere nami marga Siregar, Silo. Bagasan tingki on di naung jumolo marujung ngolu lae nami, i ma Ompu Kristina Silo, dison ro do hami tulangmuna marga Manalu. Gabe tulang. I ma adong nangkaning diboan angka nantulangmuna dohot baomuna. I ma eme na marlundu dohot boras pir. Dalan ni tangiang nami ma on angka amangboru, sai anggiat ma di pudian ni amang lae nami on, dilehon Debata di hamu pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir tondimuna jala lujuluju di hamu dalan ni angka panamotan. Ima tutu tulang. Molo di angka Anggo na bodari tonggo raja partingkian jam 1 mangan. Alai ala hurang maro hita mamangke tingki, sonari pe nga naeng 1:30. Jadi tor marudut ma ate amangboru. Olo tulang, sali mangkamaltehon pe hami annon di taringot parbue pir tu parbue ni holong nami. Tu deba ma amangboru. Dison ro do hami nuaeng hulahulamuna marga Sihombing, lumobi ma songon di hamu bere, tangihon hamu otik, unang marnonangi disi. Bereng hamu tuson. Ulos na boi tarpasahat hamu tu hamu tingki on, 11 ma. Gabe raja ni amangboru. Gabe hulahula nami. Hujojori hami ma, onom ma bere nami on, tubu ni iboto nami on. Tor hatop-hatop. Na onom dison. Songon sinangkaning, molo songon hami amangboru langsung do annon sahali maminta gondang, sahali manarik do sude. Asa tor hatop-hatop onom. Rencanaku pe songon i do hulahula nami. Naeng pasahathon parbue pir ma hami tu boru, tu bere nami on. Baen damang na hinsa-hinsa i. Jadi tauduti ma amangboru, lima nami on, pangidoan nami nian. Sada ma on di hamu na marhahamaranggi. Ai ma na siribur-ribur na i sahat on. Togu, togu. Jadi ibotonami, laenami, nang namborunami pe dison. Ia parbue ni holongnami naung nijalomuna, naung pinasahatnami i, ulos na ganjang sitorop rambu, ulos sangkot. Parhiteannami do on mangido tangiang dohot manjalo tangiang tu Amanta na martua Debata. Anggiat tung tu joloan ni ari on, di pudian ni laenami on naung parjolo mulak tu Tuhanna on, lam tu rentana, lam tu sadana ma rohamuna. Lumobi ma songon di berengku na so dapot rongkap dope. Ise do goar ni bere on? Ai iba di luar Sumatera on do. Ise goarmu tahe? Berengku si Erik. Molo hubereng nangkaning bere, holan ho ma na so marpasangan. Jala marnasib do ho bere. Tulangmu ma, nantulangmu manogu ho, au manopang ho sian pudi. Pos ma rohami dok natuatua, pangkat hotang. Tu dia ho mangalangka mangalului rongkap, sai tusi ma dapotan angka bere. Jadi songon i ma angka lae, ito boru, namboru. Didok natuatua, parhiteannami na manjalo tangiang tu Debata. Lae on nunga marujung ngolu. Didok natuatua, ganjang ninna aek ni bondar, tio aek ni sumur. Nga termasuk ganjang nian umur ni lae on. Alai sai umgodang ma hamu jala saluhut ma hamu sude siganjang umur. Gabe, sahat solu sahat tu bontean, nunga dipasahat hamu di tingki on tu hulahulamuna, tulangmuna, luhut ma sude dohot dongan sahuta, adatmuna, partuaon ni amangboru on. Sahat ma hamu gabean, sahat ma tu parhorasan. I ma tutu. Jadi songon i. Santabi anggi doli. Di hamu tulang mangihut ni hulahulanami on Sihombing. Molo tung pe jumolo hami sian boruna na laho pasahat, ompung i aha do tahe? Ompung Krista. Dison ro do hami anggi. I ma na ginoungkon ni manang di harahara ni hulahulanta. Hami angka paribanmu ro do hami dison. Boru, bere, ibebere ni Sihombing, anggi na basa. Anggi, holan on do dohononnami tu Amanta Debata manang tu pardirionmu. Martamiang ma ho anggi. Anggiat tumpahon ni Amanta Debata marsogot nang di haduan pe, di hatutuan ni on angginami on, di pinomparna, asa tongtong torop maribur pinomparmu marsogot tumpahon ni Amanta Debata. Anggi na basa, suang songon i dohononnami tu anakta manang tu gellengta, di angka na so sohot dope, anggiat ma sai hatop dapotan rongkap. Di parbue ni tangannami on, asa mandang ma jo gondang hobarsi. Olo, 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 olo. Jadi pamoruonnami, pamereonnami marga Silo. Gabe, gabe tulang. Dison adong do huboan hami songon ganti ni tangiangnami. Didok rohanami nian angka amangboru dohot hamu angka ale ibotongku. Gabe. Sude do hamu na naeng ulosannami. Olo ma tulang. Alai ala ni angka songon i ma na masa sesuai dohot angka tonggo raja na tahatai na bodari. Tolu ma sian hami ulos. Alani i marpangidoan ma hami amangborungku. Ulos on pasahatonnami ma on na parjolo tu berenami baoa. Gabe tulang. Anak ni ibotonami on dohot laenami on. Maju. Sadana hamu ma gondang na hombar tusi. I do tutu. Naung marsipaundukan hami dohot hulahulanami, tulangnami Manalu, suang songon i hami na marpariban, asa ro hami di na laho maniukniuk manang manomba nasida. Molo tung songon i pe di haroronami angka rajanami, marpamuati ma rohamu, dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna. Amang pandenami. Gabe, gabe amang, gabe. Di na borhat hami manomba hulahulanami, bahen ma jo musik na hombar tusi. Gabe amang. na huaiti ninna. Binaen aha do? Tu panuhatan. Tu panuhatan. Baen damang sitio i, las dapothon ma tu hasahatan.